Assam Matribhumi Dal asong atum pen kangdang amei kepamonpo. Nijang Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency arlo Upper Bhelapara Soragaon along pini Assam Matribhumi Dal asong atum pen kangdang amei kepamonpo. Pini labangso amei along bang 200 sose Sora arong arat atum chetongdunsi rong arlo me lang tovar kave kesung alam aputhak penang an chingki chethonpo. Lasonsi Rongkhang MAC constituency arlo Upper Bhelapara Sora arong arat atum kejun alang lapen tovar kave akesung pini arni an tame jok un-elang. Lasi labangso kesung pen nangpajokvekji pulo tangte non kevangji apor ahut ke ador keso avote pen nangpahaidunvekpo pusi pini labangso amei along pen Assam Matribhumi Dal West Karbi Anglong amephu JS Rongpi lapen chunbang Gilbert Teron atum athengno haladak Sora arong arat atum lamchak chipidun. Dongkamukam pen Droming Teron reports, Anytime Today News. Pini nelitum besikoi kachingrum amei alamthe aputhak lahelo. Ladak ongdung ladak Sora arong Congress lapen APHLC atum ong-o. Apotsi non nanglitum latum Congress lapen APHLC atum delo pusi Assam Matribhumi Dal alongsi latum nangchingrum dolo. Lapen alangtum pulo nanglitum nangpingkhal aling si nelitum nangkroidunpo pusi alangtum dak aphrang pen nelitum aphan nangkepha dolo, amatsi nelitum halabangso nangkepha pen ajok Assam Matribhumi Dal kapangtangji aphansi labangso alongri along, labangso arong along kevang alamthe lahelo lapen alangtum kevangji ongdung lang sitame dak hajira majira keklem amatsi alangtum vangthekdetlo. Apotsi non aphrang ke alangtum ongdung pen nangtum adol alongsi nangchepangrumpo pusi alangtum nelitum along nangchechakdunlo. Lapuson asai nanglitum kaprong kaprek lapuson asai nang mate lapuson nangtum pangtang aphan kopine matha duthu duthu ma? Kapangtang kamatha mane nelitum lasonsi jutje pinsi nelitum lahai meeting doponpo athe ongdung amonit atum lapusonsi akaprek adol along ke kedoji aphan alangtum kelak lapen alangtum kaseletlo amatsi la Matribhumi Dal along alangtum nangchingrumdunji aphansi arongtin ta nelitum aphan nangkepha do, apotsi nelitum arongtin alangtum nangkepha aling nelitum jutje pinsi lahai kachingrum meeting nelitum non aphrang ke labangso kachingrum meeting doponpo pusi nelitum kachesikpon lapen nelitum adol kamathapon ke lahenlo. Nanglitum adol pen kopi akemang pensi nanglitum sai lahai dengpon? Nelitum akemang ke lahelo je ladak kisuman adim along bi lang kelele, school hem along jinima dak school hem along lang ta ave, kejun alang ave, school hem ta ekdom mane jo obostha ave. Apotsi ladak lang abewostha ave, irrigation abewostha ave, boring asystem ave, thang abewostha ave ladak. Apotsi latum keduk kelak lapen kapaphi-o akhei atum aphan arat dak Karbi Anglong ta dolang, jinima Sora, Bagania, Banai lapen Adivasi atum, lahai atum nahok ta phurunde latum, athe latum aphan kejapon abang abang apotsi latum aphan pachingthurji aphansi nelitum besikoi Assam Matribhumi Dal pen kachesikpon lahenlo. Neli ladak West Karbi Anglong along Assam Matribhumi Dal along president apotsi klem ikbom. Lapen pini ladak Bhelapara Sora arong bang 200 sose armu nelitum Assam Matribhumi Dal meeting along chetongdunlo. Lapen alanglitum nangchechakdunlo. Nelitum pini pen ke nanglitum party alongsi nangchepa-okdunpo pusi pini alanglitum nangchepa-okdunlo. Lapen alanglitum jasemet abang ke pini nelitum kerappon sonsoni aphan nelitum ning ha. Jasemet abang ke la dongkol lapen pen an ahormu kipiponji aphan ta nelitum mathaponlo lapen jasemet nelitum pini ladak meeting pedopon lake nelitum jasemet la Assam Matribhumi Dal pen ansose pini ason thakthak, lason pini ason thakthak nelitum arong kaprek ta lason meeting pedoponbomji aphansi nelitum bor-ipon.